Báiyain, aziya saiyúm de fañssán sual, yáni Ingilic, Hindi, Rohingya, tinnúa zubanor mazé translate goijjí de. Tóile acá gorí onorá saiyúm. Number 1 sai, I will not give any homework for tomorrow. मैं नहीं दूंगा कल homework. Añára Rohingya zubanot sai, aññí nodiyúm haliya homework. Haliya homework nodibó aññí hoódde íte. Tóile 2 nombor mazé saiyúm de, please note down tomorrow homework. Hindi zubanor mazé saiyúm de, please ऐसा नहीं करना, आपको homework पर ध्यान देना चाहिए. Añára Rohingya zubanor mazé saiyúm de, en keén óibo, diyan diya foribó, hámaka diyan diya foribó, en hoómot deri. Tóile abar 3 nombor mazé saiyúm de, did he come to school today? Did he come to school today? क्या वो आज स्कूल में आया था? Mani iskulot aiccé né fusár gorómot de Hindit. Rohingya zubanor mazé saiyúm de, híte aijja iskulot aiccé né. Tóile 4 nombor saiyúm de, how is your class teacher? How is your class teacher? Añára Hindi zubanot saiyúm de, आपका class teacher कौन है? Añára Rohingya zubanot saiyúm de, tuáñr klasor mastor honnúa, yáni tuáñr klasor mastor honnúa. 5 nombor mazé saiyúm de, can I come to your office? Can I come to your office? मैं आपकी office में आ सकता हूँ क्या? Rohingya zubanor mazé saiyúm de, aññí tuáñr ofisot aái faijjúm né? Báiyain, onoráttu bídiyo keén laiggé hoói no farom. Onoráttu zodi bídiyo zodi bála lage de óile de asé Facebookor page ore de asé follow gorí diba, YouTube or channel ore de asé subscribe gorí diba. Hár ekkán de asé onorá bídiyo eilla eilla banailé onorár hañsé aiyé fán. Tóile uggúa uggúa Facebook page ore de asé share goríba. Tóile acá gorí rakí. Assalamu alaikum.